pensé que Dios me había maldecido desde el vientre de mi madre, y cada noche me arrodillaba en el suelo frío de mi habitación en Valladolid, suplicando que me convirtiera en un hombre normal, uno que mirara a las chicas con hambre en lugar de ese nudo asfixiante en el pecho cuando Ángel pasaba por el patio del instituto. Pero esa mañana de domingo, cuando el sol apenas rozaba las tejas naranjas de la catedral, mi padre irrumpió como un toro en la plaza de toros, con la Biblia en la mano derecha y el cinturón en la izquierda, gritando que el diablo me había poseído porque me había visto besando a un chico en las sombras del río Pisuerga. «Eres una vergüenza para esta familia, Mario. Reza o te arranco el alma», rugió, y en ese instante, supe que mi silencio de años se había roto como un vidrio bajo sus botas, y que el infierno no estaba en mí, sino en el odio que él cargaba como una cruz torcida. Ese beso con Ángel no fue un capricho, fue el primer aliento de aire puro en una vida de mentiras ahogadas. Yo, Mario, 22 años, hijo único de un mecánico devoto y una madre que tejía calcetines en silencio para no oír las discusiones, había crecido en un barrio obrero de Valladolid donde las paredes de hormigón absorbían los secretos como esponjas. Desde niño, jugaba al fútbol en el campo grande con los otros chicos, fingiendo risas roncas cuando hablaban de las tetas de las vecinas, pero mi mirada siempre se desviaba hacia las curvas de sus hombros sudorosos, hacia cómo el sol delineaba sus nucas al atardecer. «Eres raro, Mario», me decían, y yo sonreía, tragándome el veneno, porque en casa, mi padre citaba Levítico como si fuera el manual de instrucciones para ser hombre: «No te acostarás con varón como con mujer, es abominación». Mi madre, con sus ojos hundidos como pozos de aceite, solo asentía, sirviendo el cocido sin sal, porque cuestionar a Dios era cuestionar el pan de cada día. Ángel entró en mi vida como una tormenta de verano sobre la meseta, moreno, con ojos verdes que brillaban como el Duero en días de tormenta, y una risa que cortaba el aire viciado del instituto. Estudiábamos ambos en la Universidad de Valladolid, él en Bellas Artes, pintando murales que desafiaban las normas con colores salvajes, y yo en ingeniería, enterrado en ecuaciones que prometían un futuro recto y predecible. Nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza Mayor, donde la lluvia caía como lágrimas colectivas y las banderas arcoíris ondeaban como velas en una procesión pagana. «Si no luchamos, nos comen vivos», me dijo, pasándome un cigarrillo tembloroso, y en ese roce de dedos, sentí el primer chispazo. No era pecado, era electricidad pura. Empezamos a vernos en secreto, en los bancos del Jardín de la Reinina, donde los rosales ocultaban nuestros besos robados, y en su piso compartido en el centro, donde el olor a óleo y trementina se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos entrelazados por primera vez. Pero el secreto pesaba como una losa de granito de las catedrales góticas que rodeaban nuestra ciudad. En casa, fingía llamadas a amigas inventadas, mentiras que se enredaban en mi lengua como alambre de espino. Mi padre, con sus manos callosas de arreglar motores en el taller de Delicias, me interrogaba cada noche: «¿Has encontrado una novia decente, hijo? No quiero que termines como esos maricones que queman en el infierno». Asentía, bajando la vista al plato de judías, mientras mi madre susurraba oraciones en la cocina, temiendo que su único hijo se perdiera en la nada. Ángel, en cambio, era luz, me contaba historias de su familia en Sevilla, abierta como un patio andaluz, donde su hermana mayor había salido del armario en una comida de Navidad y solo hubo abrazos y vino tinto. «Tú también puedes, Mario. Valladolid no es el fin del mundo», me decía, trazando mapas invisibles en mi espalda con sus dedos. Pero yo sabía que lo era. Aquí, en esta ciudad de conventos y procesiones semanales, ser gay era un susurro que podía convertirse en exilio. La tensión crecía como la niebla del otoño vallisoletano, espesa y asfixiante, envolviendo cada encuentro con Ángel en una capa de paranoia. Salíamos a correr por el paseo de Zorrilla al amanecer, cuando las farolas aún parpadeaban como ojos cansados, y hablábamos en códigos: «El equipo ganó ayer» significaba «te extraño tanto que duele». Él pintaba mi retrato en secreto, capturando la curva de mi mandíbula con trazos furiosos, y yo lo guardaba bajo el colchón como un tesoro maldito. Pero en casa, el aire era plomo. Mi padre había empezado a husmear, revisando mi teléfono mientras dormía, encontrando mensajes borrosos que borraba a toda prisa. «¿Estás distraído, Mario? ¿Es drogas?» «Mujeres fáciles», gruñía durante las cenas, y yo masticaba en silencio, sintiendo como el nudo en mi garganta se hinchaba como una tormenta contenida. Una noche de octubre, bajo la luna llena que iluminaba las murallas medievales, Ángel y yo nos escabullimos al parador de San Marcos, fingiendo una excursión de estudios. Nos tumbamos en la hierba húmeda, sus labios rozando mi cuello mientras el viento susurraba secretos entre los árboles centenarios.
Te quiero, Mario. No como a un amigo, no como a un hermano. Te quiero entero, murmuró, y por primera vez, creí que era posible, una vida sin máscaras, donde mi cuerpo no fuera un campo de batalla. Regresamos exhaustos, con el sabor de la libertad en la piel, pero al día siguiente, el destino torció el camino. Mi padre me pilló saliendo tarde, oliendo a colonia barata y a algo indefinible, y su mirada se endureció como el acero de sus herramientas. Mientes, hijo. Y las mentiras son del demonio. Esa noche, me obligó a arrodillarme en la sala, con la Biblia abierta en el Salmo 139, has escudriñado mi andar y mi reposo. Reía para mis adentros, amargo, Dios conocía cada curva de Ángel, cada suspiro que me robaba el aliento. Los días siguientes fueron un laberinto de dardos envenenados. En la universidad, Ángel notaba mi distancia, estás pálido, amor. ¿Qué pasa? Le contaba medias verdades, sobre la presión de los exámenes, sobre el taller que me ahogaba en grasa y sermones. Pero el verdadero veneno goteaba en casa, mi madre, siempre callada, empezó a dejar folletos de terapias de conversión en mi mesita, con notas garabateadas, por tu bien, hijo. Para que seas feliz. Los leía a escondidas, horrorizado por las promesas de curar lo que no estaba roto, sesiones donde hombres como yo eran atados a sillas y forzados a mirar fotos de mujeres desnudas hasta vomitar. Una vez, mi padre me llevó a misa en la iglesia de la Antigua, donde el cura, con voz de trueno, predicaba contra los pecados de Sodoma que infectan nuestras calles. Salí de allí temblando, con el incienso pegado a la piel como una marca de Caín, y corrí hacia Ángel, derrumbándome en sus brazos en un callejón oscuro. No puedo más, sollocé, y él me besó las lágrimas, entonces, déjame ser tu fuerza. Pero la densa niebla de la represión se espesaba. En noviembre, durante las fiestas de la Virgen Blanca, Valladolid se llenaba de tambores y cohetes, un carnaval de máscaras que reflejaba mi propia farsa. Fuimos a la feria disfrazados, yo de torero, él de banderillero, riendo entre puestos de churros y vino caliente, pero un vecino nos vio besarnos detrás de una carpa. Al día siguiente, el rumor llegó a oídos de mi padre como un eco maligno. Es verdad. Estás con ese degenerado, explotó esa noche, lanzando el plato contra la pared, astillas de porcelana volando como confeti roto. Mi madre lloraba en la cocina, murmurando Ave Marías, mientras yo me acurrucaba en la esquina, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. No negué nada, por primera vez, el silencio se quebró en un sí, lo quiero. Pero él no oyó amor, solo blasfemia, te exorcizaré yo mismo si es necesario. Me encerró en mi habitación 3 días, con pan y agua, y una Biblia encadenada a la cama, páginas marcadas en rojo con los versos del Apocalipsis. Ángel me escribía desde fuera, mensajes que borraba antes de leer del todo, por miedo a que mi padre los encontrara. Aguanta, mi valiente. Vendré por ti. Pero el encierro me devoraba, noches en vela, contando grietas en el techo como pecados, imaginando la vida sin cadenas, un piso propio en Madrid, manos entrelazadas en el Retiro, risas libres. Al cuarto día, me soltaron para ir a trabajar, pero el taller era otro infierno, compañeros cuchicheando, mi padre vigilándome como un halcón, obligándome a rezar antes de cada reparación. Dios te perdonará si luchas, decía, pero sus ojos decían lo contrario, rechazo puro, como el de un rebaño que expulsa al lobo. Regresé a casa exhausto, y allí, en la penumbra de la sala, encontré a mi madre esperándome con una taza de tila temblorosa. Hijo, tu padre te ama. Solo tiene miedo. Miedo, esa palabra se clavó en mí como una espina, porque el suyo era un miedo que mataba, lento y corrosivo. La represión se filtraba en todo, en las comidas donde el silencio pesaba más que el plato, en las misas dominicales donde el cura me lanzaba miradas acusadoras, en las noches solo donde el eco de los sermones me impedía dormir. Ángel y yo nos veíamos a hurtadillas, en el puente de la universidad, donde el río murmuraba consuelos. Planeemos huir, proponía él, ojos brillantes de rebeldía, pero yo retrocedía, atado por hilos invisibles de culpa y lealtad. No puedo abandonarlos. Soy su único hijo. Él suspiraba, frustrado, y ellos te abandonan a ti cada día. Tenía razón, pero el amor filial es un yugo que no se rompe fácil en Castilla, tierra de castillos inquebrantables. Así transcurrieron semanas de asedio silencioso, hasta que la grieta se ensanchó. Era diciembre, el frío mordiendo las calles empedradas, y Valladolid se vestía de luces navideñas que parpadeaban como falsas esperanzas.
Mi padre organizó una reunión familiar con el cura del barrio, un hombre seboso llamado don Ignacio, que llegó con un maletín de folletos y una sonrisa de tiburón. Sentados en la sala, con el Belén improvisado en la repisa, me interrogaron como a un criminal: ¿sientes atracción por los hombres? ¿Has pecado carnalmente? Bajé la vista, las mejillas ardiendo, mientras mi madre sollozaba en silencio. Sí, admití al fin, voz ronca, y el cura chasqueó la lengua: es una aflicción, hijo. Pero con oración y disciplina, Dios te sanará. Mi padre asentía, ojos húmedos por primera vez: haré lo que sea por ti, Mario. Incluso si duele. Esa noche, solo en mi cama, el peso me aplastó. Lloré hasta que no quedó nada, imaginando el rostro de Ángel, su calor ausente. Al día siguiente, busqué refugio en la universidad, donde una charla sobre diversidad me salvó el aliento, voces que hablaban de aceptación, de vidas robadas de vuelta. Corrí a Ángel, y en su estudio, entre lienzos caóticos, nos amamos con urgencia, como si el mundo acabara al alba. No aguanto más esta doble vida, jadeé después, y él me abrazó fuerte: entonces, acaba con ella. Pero el destino, cruel como un vendaval castellano, tenía otros planes. El turning point llegó como un mazazo en la nuca, inesperado y demoledor, en una tarde de enero donde el viento del norte azotaba las murallas de la ciudad como latigazos de castigo. Había quedado con Ángel en el Café El Desvanes, un rincón bohemio en el casco antiguo donde el aroma a café solo y croissants quemados disfrazaba nuestras reuniones de inocencia. Estábamos riendo de tonterías, de cómo pintaría mi desnudez en un mural callejero para escandalizar a los abuelos de la plaza, cuando la puerta se abrió con un chirrido ominoso. Mi padre entró como una sombra alargada, el rostro congestionado, los ojos inyectados en sangre. Detrás de él, mi madre, pálida como un sudario, aferrada a su bolso como a un salvavidas. «Levántate, sodomita», bramó, señalándome con un dedo tembloroso que apuntaba como un cañón. El café se congeló, cucharillas suspendidas, conversaciones ahogadas. Ángel se puso en pie, protector, pero yo ya estaba paralizado, el corazón martilleando contra las costillas como un preso en su celda. «¿Cómo supiste?», balbuceé, y él escupió la respuesta: «Tu madre te siguió. Vio todo. Una vergüenza pública». Ella negaba con la cabeza, lágrimas surcando surcos en su maquillaje corrido: «Quería protegerte, hijo. Pero esto es el fin». El fin, dos palabras que cayeron como plomo fundido, quemando puentes invisibles. Mi padre se abalanzó sobre Ángel, agarrándolo por el cuello de la camisa: Tú lo pervirtiste». El chico se zafó, ojos llameantes: «Suéltame, viejo fanático. Mario me ama, y eso no es pecado». La trifulca estalló, mesas volcadas, tazas rotas como sueños hechos añicos, clientes gritando para que llamaran a la policía. Yo me interpuse, empujando a mi padre con manos que temblaban de rabia contenida: «Basta. Es mi vida». Pero él me miró como si viera a un extraño, a un monstruo con mi cara: «No. Eres mi hijo, y te salvaré aunque tenga que matarte». Esas palabras, dichas con voz quebrada, me atravesaron como una espada: amor torcido en violencia, fe en arma. La policía llegó minutos después, separándonos en un torbellino de esposas y declaraciones. A Ángel lo soltaron rápido: agresión verbal, dijeron, pero a mi padre lo retuvieron por alteración del orden. Mi madre y yo salimos a la calle helada, el viento cortando como cuchillas, y caminamos en silencio hasta el coche. En el trayecto de vuelta, ella rompió el mutismo: «Perdóname, Mario. Solo quería una familia normal». Normal, esa ilusión que me había comido vivo durante años, un veneno dulce que ahora sabía a hiel. Llegamos a casa, y allí, en la sala iluminada por una lámpara mortecina, mi padre nos esperaba, esposas quitadas pero cadenas morales intactas. «Mañana vas a confesar», decretó, Biblia en mano como un juez bíblico. «Y si no, te echo a la calle como al perro que eres». Caí en picado esa noche, un abismo sin fondo donde el dolor se volvía entumecimiento. Me encerré en el baño, agua corriendo para ahogar los sollozos, y miré mi reflejo en el espejo empañado: ojos rojos, labios hinchados del beso interrumpido, un hombre roto en pedazos irreconocibles. «¿Quién soy sin su aprobación?», me pregunté, y la respuesta fue un vacío sordo, como el eco de la catedral vacía a medianoche. Llamé a Ángel desde un teléfono público al amanecer, voz cascada: «Se acabó».
No puedo verte más. Él suplicó, herido. No, Mario. Lucha. Por nosotros. Pero colgué, cortando el hilo que nos unía, porque el peso de la familia me arrastraba al fondo como una ancla oxidada. Los días siguientes fueron un limbo gris, Valladolid envuelta en niebla invernal que reflejaba mi alma nublada. Mi padre me vigilaba como a un prisionero, obligándome a asistir a sesiones con don Ignacio en la sacristía de la iglesia, donde el cura me interrogaba con preguntas punzantes: ¿sientes culpa por tus actos impuros? ¿Ruegas por pureza? Asentía mecánicamente, palabras huecas saliendo de labios entumecidos, mientras dentro bullía una tormenta de resentimiento. Mi madre cocinaba platos insípidos, evitando mis ojos, y yo comía en silencio, el sabor a ceniza en la boca. Ángel me mandaba cartas a la universidad, deslizadas en mi casillero como mensajes de contrabando: te espero en el río. No te rindas. Las leía y quemaba, cenizas esparcidas al viento, porque cada palabra era un recordatorio de la libertad perdida. El entumecimiento se profundizó en aislamiento, dejé de correr por el parque, de pintar garabatos en los márgenes de mis apuntes, de soñar con un futuro sin barrotes. En el taller, mis manos temblaban al apretar tornillos, y mi padre lo notaba, su decepción un látigo invisible: estás débil, hijo. El pecado te corroe. Una noche, solo en mi habitación, saqué la foto que Ángel me había dado, nosotros dos en el jardín, sonrisas radiantes, y la rasgué en pedazos, llanto silencioso mojando el suelo. Perdóname, susurré a los fragmentos, pero el perdón no llegaba, solo un vacío que succionaba la luz. Ángel no se rindió, me buscó en los pasillos de la uni, rostro demacrado por noches en vela. Mario, mírame. Esto no es vida. Intenté ignorarlo, desviando la vista, pero su mano en mi brazo fue un incendio, calor que derretía el hielo. Vete, le rogué, voz quebrada, y él se fue, pero no sin dejar una semilla de duda: ¿era esto vivir, o solo existir a medias? Esa noche, el sueño me evadió, y en la oscuridad, reviví el café, el grito de mi padre, el terror en los ojos de mi madre, el amor expuesto como carne al aire. Al alba, me miré en el espejo de nuevo, no era el mismo Mario. Algo se había roto irreversiblemente, y en ese quiebre, una chispa diminuta parpadeó, no de esperanza, aún no, sino de rabia pura, el preludio de la tormenta. La familia se resquebrajaba en fisuras invisibles. Mi madre empezó a beber vino en secreto, botellas escondidas en la alacena, y sus oraciones nocturnas se volvieron lamentos ahogados. Mi padre, endurecido, citaba más escrituras, pero notaba las ojeras bajo sus ojos, el temblor en sus manos al bendecir la mesa. Todo por ti, hijo, decía, pero sonaba a súplica más que a mandato. Yo, en el centro de esa vorágine, me hundía en apatía, clases asistidas a medias, trabajos entregados con errores, un caparazón que me protegía pero me sofocaba. Hasta que la chispa prendió. Era una tarde de febrero, nieve ligera cubriendo las plazas como un velo fúnebre, cuando recibí una llamada de Ángel: estoy fuera de tu casa. Ven. Por favor. Salí sigiloso, corazón desbocado, y allí estaba, bajo el farol parpadeante, con una mochila al hombro y ojos que suplicaban. Huyamos. ¿Hoy? A Madrid, a donde sea. No soporto verte morir así. Dudé, el umbral de la puerta como un abismo, pero el frío me impulsó, crucé, y en ese paso, el mundo se inclinó. El clímax no fue un estruendo de truenos, sino un quiebre silencioso, como el crujido de una rama seca bajo el peso de la nieve acumulada. Habíamos huido a un hostal cutre en las afueras de Valladolid, un tugurio con paredes amarillentas y colchones que olían a humo viejo, pero por primera vez en meses, respiraba sin el yugo al cuello. Ángel y yo nos acurrucamos bajo sábanas raídas, sus dedos trazando constelaciones en mi piel, y en la penumbra, las palabras brotaron como pus de una herida abierta: no puedo seguir fingiendo. Quiero ser yo, con o sin ellos. Él me besó la frente, voz suave como el Duero en calma: entonces, sélo. Llámales. Di tu verdad. Regresé a casa al atardecer, el cielo teñido de púrpura como una magulladura fresca, y encontré a mi familia en la mesa, cena fría intacta, rostros tensos por mi ausencia. Mi padre alzó la vista, ojos entrecerrados: ¿dónde estabas, muchacho? Con él. Asentí, sentándome frente a ellos, las manos planas sobre el mantel como un juramento. Sí. Y no es un él.
Es Ángel, el hombre que amo. Silencio, espeso como melaza, roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Mi madre jadeó, cruzándose de brazos: hijo, Dios nos castigará. Pero yo continué, voz firme por primera vez, palabras afiladas como navajas: Dios no me castiga por amar. Vosotros sí. Cada sermón, cada encierro, cada mirada de asco. Me habéis matado a pedazos, y ya no más. Soy gay. Soy Mario, entero, y si no lo aceptáis, me voy. Mi padre se levantó como impulsado por un resorte, silla volcándose con estrépito: blasfemia. Eres mi sangre, y la sangre no se mancha así. Golpeó la mesa, Biblia cayendo al suelo abierta como una herida, pero yo no retrocedí. Me puse en pie, mirándolo a los ojos, esos ojos idénticos a los míos, ahora inyectados de furia y algo más, un destello de miedo crudo. Tu sangre me ha sangrado seco, padre. Por años, recé para cambiar, para ser el hijo que querías, heterosexual, devoto, casado con una chica sumisa. Rezaba hasta que las rodillas sangraban en el suelo de la iglesia. Pero no cambió nada. Solo me rompió más. Él balbuceó, buscando versos como escudos: el hombre no yacerá con varón. Basta de Levítico, corté, voz rompiendo en un grito que reverberó en las paredes: eso es tu miedo, no mi verdad. Ángel me da vida, no muerte. Y si me echas, que así sea. Prefiero la calle a esta tumba. Mi madre intervino, voz trémula, extendiendo una mano como a un niño perdido: Mario, por favor. Piensa en nosotros. En la vergüenza. La rabia se volvió acero en mi pecho: la vergüenza es vuestra. Habéis convertido el amor en crimen, la fe en cárcel. Yo os he dado todo: silencio, mentiras, sacrificios. Pero ya no. Esta es mi línea. O me aceptáis como soy, o perdéis al hijo que creíais tener. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y por un instante, vi el abismo en sus ojos, el de una mujer atrapada en su propio yugo, casada con un hombre que confundía amor con control. Mi padre, derrotado, se hundió en la silla, rostro ceniciento: eres un monstruo. No, era libre. Salí de la sala sin mirar atrás, el portazo un eco de liberación, y corrí a los brazos de Ángel, que esperaba en la calle, nieve posándose en su cabello como bendición. No fue eufórico, el clímax dejó un regusto amargo, como el final de una corrida donde el toro cae pero el matador sangra también. Esa noche, en el hostal, lloré sobre el pecho de Ángel, sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre: lo dije. Dios, lo dije todo. Él me mecía, susurrando: y sobreviviste. Eso es victoria. Pero el vacío persistía, un hueco donde había estado la familia, y en la oscuridad, cuestioné si la verdad valía el precio. Al día siguiente, mi madre llamó: vuelve. Hablemos. Dudé, pero fui, encontrándola sola en la cocina, mi padre ausente en el taller. Tu padre está perdido, confesó, voz rota. Anoche lloró como un niño. Dice que te odia, pero sé que es así mismo. Le tomé la mano, piel arrugada como mapa de sus renuncias: mamá, ámame como soy. Eso es suficiente. Asintió, lágrimas frescas: lo intentaré, hijo. Por ti. Pero el padre era otra historia. Días después, irrumpió en el piso de Ángel, puño en alto: sal de mi ciudad, pervertido. Ángel, calmado, lo enfrentó: no soy su enemigo. Amo a su hijo. Mi padre escupió al suelo, pero se fue sin golpes, solo con un temblor que delataba grietas en su armadura. Yo lo vi desde la ventana, corazón dividido, odio y piedad entrelazados como raíces. El clímax no resolvió nada de golpe, solo abrió la herida para que sangrara y, quizás, cicatrizara. Valladolid siguió su curso, indiferente, procesiones de Semana Santa acercándose, tambores retumbando como pulsos colectivos. Ángel y yo nos mudamos a un apartamento diminuto en Parquesol, paredes desnudas que pintamos juntos con colores vivos, borrando el gris de mi pasado. Pero las noches traían fantasmas, sueños donde mi padre me arrastraba de la cama con la Biblia, despertando sudado y aferrado a Ángel. Sanará, me decía él, besando mis miedos. Y poco a poco, lo hacía: caminatas por el campo grande, manos entrelazadas sin disimulo,
cenas en tascas donde los vecinos murmuraban pero no atacaban. Mi madre visitaba en secreto, trayendo croquetas caseras y conversaciones titubeantes. Tu padre ora por ti. Dice que Dios lo perdone por fallarte. Le sonreía, amargo, dile que yo ya lo perdoné. Ella asentía, y en sus ojos, veía el germen de cambio, lento, como el deshielo primaveral. El clímax había sido mi espada, cortando lazos tóxicos, pero también mi escudo, protegiendo el núcleo frágil de quien era. En las semanas posteriores al estallido, el mundo se reorganizó en fragmentos irregulares, como un mosaico romano pisoteado en las calles de Valladolid. Ángel y yo navegábamos esa nueva realidad con cautela, como toreros probando el terreno antes de la faena, días de euforia robada en cafés concurridos, donde nuestras risas desafiaban los murmullos, y noches de dudas que se colaban como niebla bajo la puerta. Mi padre, en su silencio ensordecedor, pagaba el precio de su rigidez. El taller empezó a resentir sus ausencias, enfurruñadas por resacas de ira contenida, y los vecinos cuchicheaban sobre el viejo que perdió a su chico por terco. Él no me buscaba, pero yo lo sentía en las esquinas, su sombra alargada en las procesiones de Jueves Santo, donde los pasos cargados de vírgenes parecían eco de su cruz autoimpuesta. Mi madre, puente frágil entre abismos, se convirtió en mensajera involuntaria. Venía los domingos, con un termo de café y noticias envueltas en pañuelos. Tu padre no duerme. Dice sueños donde te ve ardiendo. Le respondía con honestidad cruda, dile que yo sueño con él abrazándome, no juzgándome. Ella se iba con los ojos vidriosos, y una vez, en un arrebato, confesó su propia carga, yo también recé por ser diferente, hija. En los 70, cuando las mujeres como yo no podíamos ni soñar con divorcio. Ese secreto, revelado en la cocina de nuestro piso, nos unió como soldadura, dos almas marcadas por el mismo hierro candente de la tradición castellana. Ángel, mi ancla, pagaba su parte, cartas de su familia en Sevilla, plenas de apoyo pero teñidas de preocupación, cuida a Mario, que parece un pájaro con alas rotas, y noches donde pintaba furiosamente, lienzos salpicados de rojos y negros que gritaban lo que yo no podía. Esto es para ti, me decía, regalándome un retrato donde mi rostro emergía de sombras como un amanecer, ojos fieros y labios curvados en una sonrisa genuina. Colgamos esa obra en la sala, frente a la ventana que daba al skyline de torres góticas, un recordatorio de que la belleza nace del dolor. Pero la curación no era lineal, había retrocesos que dolían como puñaladas. Una tarde de abril, durante la feria de muestras, me topé con mi padre en el recinto ferial, rodeado de stands de maquinaria que él conocía como extensiones de su cuerpo. Nuestras miradas chocaron como rayos, él, más encorvado, barba canosa desaliñada, yo, erguido pero con cicatrices invisibles. Padre, dije, voz neutra como un puente tendido. Él dudó, Biblia asomando del bolsillo como un talismán defectuoso, Mario. ¿Eres feliz? La pregunta, simple, me desarmó, ¿lo soy? Estoy vivo, al menos. Él bajó la vista, murmurando, yo recé por ti. Pero quizás recé mal. Se fue sin más, espalda encorvada como un olivo viejo, y yo quedé allí, entre el bullicio de risas y claxones, sintiendo el primer hilo de perdón tejerse en mi pecho, no completo, pero real. La sociedad vallisoletana, esa bestia dormida de conventos y tapas compartidas, empezaba a digerir nuestra historia. Compañeros de la uni nos invitaban a barbacoas, curiosos pero no hostiles, ¿cómo va lo de tu viejo?, preguntaban, y yo respondía con anécdotas agridulces, convirtiendo el trauma en relato. Ángel exponía sus pinturas en una galería del centro, y yo lo acompañaba, orgulloso, viendo cómo extraños alababan las emociones crudas sin saber que eran mías. Pero el precio se cobraba en formas sutiles, facturas que se acumulaban en el piso, trabajos precarios que me ataban al taller por necesidad económica, donde mi padre y yo nos cruzábamos en silencios cargados. Una noche de mayo, bajo un cielo estrellado que recordaba las noches de confidencias en el río, Ángel y yo discutimos por primera vez, no puedes seguir yendo al taller. Te envenena. Yo exploté, viejo resentimiento burbujeando, es mi familia, joder. ¿Quieres que los tire como basura? Nos separamos enfadados, él saliendo a pintar al amanecer, yo vagando por las murallas hasta que el sol quemó la niebla. Regresé al piso al mediodía, encontrándolo dormido en el sofá, brocha en mano, y el amor me golpeó como una ola, lo abracé, susurrando disculpas, y en esa reconciliación, entendí que la curación era compartida, un tapiz tejido a 4 manos.
Mi padre, meanwhile, enfrentaba su propio calvario. Don Ignacio, el cura, lo abandonó en sus sermones. No puedo defender lo indefendible, le dijo, y el taller perdió clientes devotos que murmuraban sobre el padre del maricón. Él se hundía en botellas de Ribera del Duero, noches de sollozos que mi madre filtraba en llamadas. Está roto, hijo. Como tú. Esa confesión me impulsó a visitarlo solo, una tarde de junio donde el calor ondulaba el aire como espejismos. Lo encontré en el garaje, manos manchadas de aceite, Biblia polvorienta en el banco de trabajo. Padre, dije, y él alzó la vista, ojos enrojecidos, hijo. ¿Por qué volviste? Porque el odio nos mata a ambos. Hablamos poco, frases entrecortadas como hilos sueltos, de mi infancia en el taller, de sus miedos a la pobreza que lo ataron a la fe rígida, de cómo el mundo había cambiado bajo sus pies. No hubo abrazos, solo un vuelve cuando quieras, pero era suficiente, una puerta entreabierta. La curación se filtraba en grietas inesperadas. Mi madre se unió a un grupo de apoyo para familias LGTB en la parroquia progresista de la Pasión, regresando con libros que dejaba en mi mesita, para entenderte mejor. Ángel y yo planeábamos un viaje a Sevilla, a su familia, donde el sol andaluz prometía lavar las sombras castellanas. Y yo, Mario, empezaba a sanar, corriendo de nuevo por el parque, con Ángel a mi lado, sintiendo el viento como caricia en lugar de látigo, escribiendo un diario de verdades no dichas, páginas que quemaría o publicaría algún día. Pero el precio perduraba, cicatrices en forma de dudas nocturnas, de llamadas no contestadas de mi padre, de la ciudad que aún susurraba al pasar. Era un equilibrio precario, pero auténtico, vivir no como victoria grandiosa, sino como resistencia diaria. El verano de ese año llegó a Valladolid como un bálsamo inesperado, con tormentas breves que limpiaban el aire viciado y dejaban el cielo de un azul implacable, reflejando el lento deshielo en nuestras vidas fracturadas. Ángel y yo nos instalamos en una rutina que olía a libertad ganada a pulso, mañanas de café en la terraza del apartamento, donde el sol filtraba a través de las hojas de los plátanos, y tardes de paseos por el espolón, manos rozándose en gestos que ya no eran robados. Él vendía cuadros en mercadillos del centro, capturando la esencia de la ciudad, torres puntiagudas contra horizontes infinitos, rostros anónimos con ojos de secretos, y yo, liberado del taller por un trabajo freelance en diseño mecánico, empezaba a respirar sin el peso de la aprobación paterna. Mi madre florecía en su nuevo rol de aliada tentativa, llegaba con cestas de verduras del mercado de Plaza de España, charlando sobre sus sesiones de grupo donde mujeres como ella desentrañaban nudos de culpa heredados. Hay una que perdió a su hija por lo mismo, me contó una vez, voz suave como el roce de las persianas, ahora se escribe cartas. Quizás tu padre. No terminaba la frase, pero el gesto estaba ahí, un puente que se tendía solo. Yo respondía con paciencia, compartiendo anécdotas de Ángel, su manía por cocinar paella andaluza que acababa en arroz chamuscado, nuestras noches de cine en el Auditorio Miguel Delibes riendo de películas que antes me aterrorizaban por su crudeza. Ella sonreía, tímida, parece un buen chico. Invítalo a casa algún día. Ese algún día era un horizonte lejano, pero real, como las murallas que rodeaban la ciudad sin asfixiarla. Mi padre, en cambio, pagaba un tributo más oscuro, un remordimiento que lo carcomía desde dentro como herrumbre en un motor viejo. Lo veía en flashes, en el taller, donde ahora trabajaba solo, silueta encorvada bajo el capó de un coche, como un penitente en su propio Vía Crucis, en la iglesia, arrodillado más tiempo, rosario entre dedos nudosos que ya no parecían tan firmes. Mi madre filtraba sus confesiones, dice que sueña contigo de niño, jugando al fútbol, y se despierta llorando. Una vez, durante la romería de mayo, lo crucé en la procesión, incienso envolviéndonos como niebla compartida. Nuestros ojos se encontraron sobre las cabezas de la multitud, y por un segundo, vi no ira, sino un abismo de arrepentimiento, el de un hombre que había confundido el amor con posesión, la fe con cadenas. Asentí levemente, y él devolvió el gesto, un pacto silencioso de tregua. Ángel notaba mis distracciones, esos momentos donde mi mente vagaba al pasado como un río desviado. Estás aquí, pero no del todo. Discutíamos poco, pero con honestidad, echo de menos al padre que me enseñó a cambiar aceite, no a odiarme. Él me abrazaba entonces, fuerte como raíces de olivo, ese padre aún existe. Solo necesita tiempo para emerger. Y tenía razón, el verano trajo un quiebre sutil. Una tarde de julio, calor pegajoso como melaza, recibí una llamada del taller, tu padre se desmayó. Ven.
Corrí, corazón desbocado, encontrándolo en el suelo grasiento, rostro pálido, Biblia caída a su lado como testigo mudo. En el hospital, entre pitidos de máquinas y olor a desinfectante, me tomó la mano, primera vez en meses, hijo. Temí perderte para siempre. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, fui un idiota. La Biblia dice amar al prójimo, no juzgarlo. Te juzgué. Sollocé con él, palabras atropellándose, yo también te quiero, padre. Como soy. No fue redención total, pero un bálsamo, el comienzo de una reconstrucción torpe, como un motor que tose antes de rugir. La ciudad parecía conspirar en nuestra sanación. En agosto, durante las fiestas de Nuestra Señora de las Angustias, Ángel y yo nos unimos a la procesión no como pecadores ocultos, sino como pareja, manos entrelazadas entre la marea humana, banderas arcoíris asomando en balcones discretos. Los murmullos persistían, mira a esos dos, pero también sonrisas de desconocidos, un guiño de una lesbiana mayor que vendía flores en la plaza. Mi madre se unió una noche, caminando a nuestro lado con un mantón prestado, y al ver su rostro sereno bajo las luces parpadeantes, supe que la curación era contagiosa. Ángel y yo profundizábamos nuestro lazo en intimidades cotidianas, cocinar tortillas de patata que salían perfectas por fin, leer poesía de Lorca a la luz de velas, verde que te quiero verde resonando como himno personal, planear un futuro modesto, estudios terminados, un piso más grande, quizás adopción algún día. Pero la sombra del precio acechaba, terapias que yo iniciaba para desentrañar la culpa internalizada, sesiones donde vomitaba años de rezo por ser normal, cartas de rechazo de parientes lejanos que mi padre cortaba de raíz, gruñendo, ellos no importan. Tú sí. Hacia septiembre, con las hojas amarilleando en el campo grande, mi padre dio el paso definitivo, una cena en casa, mesa puesta con mantel de hilo y cocido humeante. Ángel llegó nervioso, corbata torcida, y mi padre lo recibió con un apretón de manos firme, aunque los ojos esquivaban, bienvenido. Come, que estás flaco. La conversación fluyó encauzada, del tiempo, del fútbol, evitando abismos. Pero al final, mi padre carraspeó, Ángel, cuida de mi hijo. Es lo único que tengo. Lágrimas no, pero un nudo compartido, y en el postre, una Biblia pasada a Ángel, lee el Cantar de los Cantares. Habla de amor, no de odio. Fue torpe, castellano en su aspereza, pero genuino, el precio pagado en humildad, devuelto en aceptación tentativa. Yo, en el centro, sentía el peso aligerarse, no era un final de cuento, sino una vida real, con sus grietas y parches. Corría ahora con más ligereza, pintaba con Ángel salpicando lienzos de risas, y en las noches, cuando el Duero murmuraba bajo el puente, abrazaba a mi hombre sabiendo que habíamos sobrevivido al infierno para danzar en sus brasas. El otoño envolvió Valladolid en un manto de ocre y nostalgia, hojas crujiendo bajo botas como páginas de un diario viejo, y en ese ciclo de caída y renacimiento, nuestra historia se asentó en un ritmo pausado, el de una ciudad que guarda secretos en sus piedras milenarias. Ángel y yo habíamos forjado un hogar no en ladrillos imponentes, sino en rutinas tejidas con hilo resistente, desayunos con tostadas quemadas y planes a media voz, tardes en la biblioteca de la uni donde él garabateaba mientras yo resolvía ecuaciones, noches de jazz en el Cotton, donde el humo de cigarrillos y el saxofón ronco ahogaban ecos del pasado. Mi cuerpo, antes tenso como cuerda de guitarra desafinada, se relajaba en sus brazos, y el espejo devolvía un Mario de ojos claros, no huidizos, un hombre que caminaba erguido por la plaza mayor, besando a su amor bajo las arcadas sin mirar atrás. Mi familia, ese nudo gordiano medio desatado, evolucionaba en sombras y luces. Mi madre, ahora aliada abierta, se apuntaba a talleres de arte con Ángel, pinceles temblorosos trazando flores que simbolizaban esperanza brotando del barro. Mira, hijo, como tú, decía, riendo con una ligereza que iluminaba su rostro arrugado. Mi padre, más lento en su metamorfosis, visitaba el piso los sábados, trayendo herramientas por si se rompe algo como excusa para quedarse. Conversaciones breves al principio, del tiempo, del Valladolid CF que subía en la tabla, pero poco a poco, confesiones se colaban, leí sobre esos grupos de padres. Dicen que el amor cura más que las plegarias. Asentía, sin presionar, y una vez, viéndolo jugar al dominó con Ángel, risas roncas sobre trampas fingidas, supe que el precio de su rigidez había forjado un hombre nuevo, humilde en su vulnerabilidad. La sociedad, esa marea cambiante, nos absorbía sin ahogar.
En la universidad, un profesor me propuso hablar en una charla sobre identidades en Castilla la Vieja, y aunque el estómago se me revolvió, subí al podio con voz firme: ser gay aquí no es rebelión, es supervivencia. Aplausos dispersos, pero genuinos, y después, abrazos de desconocidos que compartían sus propios abismos. Valladolid, con su mezcla de devoción y disidencia, procesiones donde banderas arcoíris se asomaban en balcones, empezaba a ser hogar, no cárcel. Ángel y yo soñábamos en grande y pequeño, un viaje a Barcelona para el Pride, donde el carnaval de colores lavaría las últimas manchas grises, un perro callejero rescatado que dormía a nuestros pies, ladridos que ahuyentaban fantasmas. Pero la curación traía sus vendavales, noches donde la culpa resurgía como niebla otoñal, y yo despertaba sudado, murmurando oraciones olvidadas. Ángel me anclaba entonces: estás aquí. Eso basta. Y en sus ojos verdes, veía reflejado no un salvador, sino un compañero, igual de marcado, igual de entero. Hacia noviembre, con el frío mordiendo de nuevo, mi padre dio el paso final, no con fanfarria, sino con la aspereza castellana que tanto amaba y odiaba. Llamó una mañana: ven al taller. Trae a tú. ¿A Ángel? Fuimos, corazón latiendo como tambores de Semana Santa, y allí, entre llaves inglesas y radios crepitantes, nos esperaba con 2 cervezas frías y la Biblia sobre el banco, abierta, esta vez, en el Evangelio de Juan: amaos los unos a los otros. No soy bueno con palabras, gruñó, pasándonos las botellas, pero lo intento. Por ti, Mario. Y por él, que te hace sonreír como yo no pude. Brindamos torpemente, espuma derramándose como lágrimas contenidas, y en ese brindis, el ciclo se cerró, no en perdón perfecto, sino en aceptación cotidiana, el tipo que perdura. La vida siguió, no como epopeya, sino como río Duero, sereno en superficie, profundo en corrientes ocultas. Corría por el parque con Ángel, planeando cenas con mi familia, mi madre insistiendo en postres caseros, mi padre contando chistes malos sobre curas. Escribía ahora, fragmentos de mi historia en un blog anónimo, palabras que atraían mensajes de chicos como yo en pueblos remotos: gracias. Me diste valor. Y en las noches tranquilas, tumbado con la cabeza en su pecho, escuchando su corazón como un metrónomo de paz, me preguntaba: ¿valió la pena el dolor? Siempre sí, porque al final, ser yo no era victoria, sino derecho, no triunfo ruidoso, sino quietud ganada. Hoy, bajo el sol invernal que tiñe de oro las tejas de Valladolid, camino por el puente Isabel la Católica, Ángel a mi lado, riendo de nada. Mi padre nos saluda desde lejos, mano alzada en un gesto que dice más que palabras. Y en ese instante, simple como una hoja cayendo, sé que el eco de aquella mañana, el arrastre de la cama, la Biblia como arma, se ha convertido en susurro lejano. No todos los finales son felices, algunos son solo reales. ¿Y no es eso, al fin, lo que redime?